Ndi Benjamin, mnyamata amene wakhala zaka 4 chimalizeni maphunziro ake a sukulu ya ukachenjede. Pa zaka 4 Benjamin sanapeze ntchito. Moyo wake wakhala wovutika, kusilira azinzake omwe anaphunzira nawo ali pa ntchito zabwino, ali mabanja abwino, akukhala nyumba zabwino komanso akusangalala ndi mabanja awo. Zochititsa mantha ena, zilimbitsa mtima ena, tifanana ndi kusiyana, muzotipangitsa kulira, timalira mu mtima mong'ung'udza ndi modandaula, ululu ukasefukira, timalira mwankuwe, kulira kulibe mulingo, champweteka ndiye ayamba sikuona nkhope kulira. Atavutika ndi maganizo, Benjamin mu tsiku ili anabwereranso kukagona. Tikakumudwa, zikalemera, zikachuluka, mutu ukakula usalewa nkonya mayo, timalira zikawawa, tikakumudwa, zikalemera, zikachuluka, mutu ukakula usalewa nkonya mayo, timalira mumutima. Tsiku lina kutacha mmawa, Benjamin anaganiza njira zopezera ndalama mwachidule. Imakhala ikulakatika, timalira mumutima. Iye analemba pa masamba a mchezo kuti amaoda katundu kunja ndi kugulitsa ku Malawi. Ayo, ayo. Ayo. Patapita maola ochepa, Benjamin anayamba kulandira mafoni ochuluka kuchokera kwa anthu osiyanasiyana omwe amafuna kugula katundu wake. Maoli nayo misonzi yosaoneka yongotera mkati ndi misonzi. Ndipo iye amawawuza anthuwo kuti kontena katundu wake ili mnjira ndipo ifika pakatha sabata limodzi, ndipo anthuwo apereke ndalama deposit kuti awasungire katunduyo, chifukwa katunduyo anthu ambiri akumufuna ndipo ndolimbirana. Zakudya za mafatsi akungothira mpweya mabasi. Benjamin anachita izi kwa anthu ochuluka, ndipo m'masiku ochepa Benjamin anapanga ndalama zambiri zomwe sanagwirepo moyo wake wonse. Yakeyo ndiyolimba, of course asing'anga anathirapo zizimba mwiko. Steve wamwalira. Kumalawi kuno ntchito za shipa, chitidwe wakuchipinda wachipa, akufuna ofesi paka na wasigulitsa. Akuti knowledge ndi power, komanso ukaziwa zambiri utakungaza. Ona mwana akuzitsata kuposa Patatha makolo, sabata, amulangiza chani ali ndi makasitomala ake a Benja anayamba kumuvutitsa kuti akufuna katundu wawo. Komatu Benjamin analibe kukatenga katundu amene amalonjeza anthu. Ndalama wayikonda, sikudziwa kuti Pofuna kuthana ndi izi, Benja anasintha phone number komanso anathawira kumudzi kwawo. Tasanduka nyama mukhalango, tilibe khalidwe lomwe mulako, tikungoonongana ndi matenda, tikamwalira nkumana. Anthu ochuluka anapita ku polisi kukadandaula za ukambelembere wa Benja. Kwina akuti Benja ndalama zitamutengeratu, amamwetsa mowa anzake komanso kugawira ndalama anzake kumowa. Ndalayo amapapira ndibola, sinkukamba za mpira, ndiwadola koma akalezera. Benja sanalekerepo kusakaza ndalama, komatu naye anazigulira yekha galimoto yakumtima kwake. Kuyifuna kukuya mpaka awamanga watsekera kumaula. Hey, akomana ndi yamuna kundende konko, adyera ndi yamuna, awagwirira sha kumbuyo kuja, mchitidwe wakunja akuutcha umatanyo osachula, akuti ndi abusa, ali ndi chalichi chawonso ndikumutcha, koma tamvani mbiri yawo njotchuka, ndi nyenga, amakonda kudya timaunda anawapezelera. Mwachizolowezi, tsiku lina Benja anapita kumowa. Iye sanazindikire kuti mmodzi mwa anyamata amene amamwa nawo mowa anali wa polisi. Audzererozeri kumene umafukulako nabwaso rifengosera ambiri akupusha. Patatha kanthawi pang'ono akumwa mowa anthuwa, Mnyamata mmodzi mwa iwo ananyamuka ndipo anali wa polisi amene akafotokozera azinzake ena. Kodi wapindula njiweyo utapeza zonse zofuna mtima wako koma zomwe wapeza. Ndipo la 40 linamkwanira Benja. Apolisi sanachedwe kufika pamalo paja ndipo anamgwira Benja napita naye ku polisi. Kodi wapindula njiweyo utapeza zonse zofuna mtima wako koma zomwe wapezazo mulibe chipulumutso.